Иван-чай дип йөртәләр, безнеңчә инде болонут, болонут, менә карагыз әле. Чынлап та болында, менә күрәгезме? Болында ул ут һымак ялтырап утыра. Нәрсә дип калабыз моны? Йәеп харкырга тиеш ул бераз. Нык киптерергә ярамай. Бер тәүлектән һуң алдык, банка үз урынына утырды һәм 100 э, градуста, менә моны игътибар кирәк, һәм 4-5 сәгать буена без э, юан сәйде, ягъни болын сәйде кыздырабыз. Дөм кара гына шунда гына. Рәгенә, дөм кара шундай. А, есе, оның есе.